Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2026 ning January shata 7 ya, Machyi ta 20 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Mungmau ginwang Nam Um mare kaw MNDAA Kokang hpyen hpung ni, mare masha ni a dumsu wulawng ni hpe jahten shabya kau ya ai sha n-ga, mare masha ni a sunwang ni hpe zing madu la wa ai lam hpe, mare masha ni n ra sharawng ninghkap ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Ndai lam hte seng nna, January shata 6 ya shani hta, mare hpung rung kaw hpung masha ni hte MNDAA lit nga ai salang ni, hkrum shaga bawngban jahkrup ai lam ni nga ai rai tim, kata lam mahtai atsawm n chye lu shi ai re. Ya na zawn, MNDAA hpyen hpung ni hku nna mare masha ni hpe tsun jahkrup ai lam n nga ai sha, tinang a myit ra ai hku atik anang galaw ai lam gaw, mare masha ni hpe hpa zawn n nawn ai lam re nga nna, ginra masha langai a ningmu hpe ya na zawn tsun ai. Ndai mabyin gaw lai wa sai 2025 ning December 4 ya shani kaw nna byin hpang wa ai hte, MNDAA hpyen hpung ni gaw mare masha ni a sunwang ni hta shanhte a hpyen ma ni hpe nga shara jaw na matu galaw ai re nga nna, bai nhtang tsun ai lam mung nga ai re. Ya aten hta ndai mabyin hte seng nna, Nam Um mare buga na lit nga ai salang ni hte MNDAA lit nga ai salang ni kata lam bawngban jahkrup nga ding yang re hpe mung sagawn chye lu ai. Sinna Dingda Ginwang Ginjaw, Mungnyang Ginwang Komiti kaw nna, kata majan a majaw hpyen koi yen nga ai mung masha ni hpe, January shata 6 ya shani wa du kawan ai lam chye lu ai. Kata hpyen yen mung shawa ni a ya aten, Pinwe, Naba, ginra hkan, hprawng koi yen nga ai rai nna, hpyen yen mung mare masha ni a matu, n-gu buk 100, jum buk 6, sha sau joi 200, shakau hpraw buk 15, shakau hkyeng buk 15 ni hpe sa du garan jaw ai lam galaw ai re. Wa du kawan ai hta, Mungnyang Ginwang amu matu, Pago Yang Ginwang Daw TO, Ginwang Komiti Rung Up, DF Hkawng Hkang Hkan Se Du, Pago Yang Ginwang Daw ATO, Mungnyang Ginwang ACIO ni kawn wa du kawan ai lam, shi sawk Zolat shiga jaw da ai kaw na chye lu ai. Sagaing Hongmaling ginra hta Sit Commission dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hpyen n-gun htu jat nga ai lam chye lu ai. Hpyen n-gun tsa lam hku htu jat ai lam, nbungli, jung laknak kaba ni makau grup yin hkan gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni a shimlum lam n nga, hkrit tsang nga ra ai lam, dai ginra na mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten ginra kata mare kahtawng shagu ni de Sit Commission dap ni hte Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen n-gun htu jat ai lam, hpyen kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai re majaw, mung shawa nkau, tinang shimlum dum ai shara de hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam matu sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.